nilika cinia deng benke lapen ili tum phanasa benke thana deng benke aron lake aron jongjong lake aki citang aron jongjong lake aki citang kuson sili tum puji ma aron ke selam choblo pulo tangte labang so aron ke lake amithang bur pulut ke lake sai siklem thek lasila aron ili tum aron bote kupilomo la six schedule ahong bidhan lake aron lo lasila so aron phanjong si sai paklem ji kapak claim patihur nuci pulo tangte inut MLA ta paklem munlo inut MP bang ta paklem munlo inut CM ta paklem munlo inut IM ta paklem munlo lasi aron asai ateng kan kapak claim ji pulo tangte election high back nang ji election ke high atun si aron ke tok ta asai bang claim munji kali tangte election jam si high he pulo tangte ilitun aron phan ke toy ke aron claim ke pedaji lasi pinini lidak nomatia constituency lo kewan pen nilika cinie bangke manghu tuhan lo BJP a party itu la election kacepa hai jong ya phat aron ateng pen sai ke claim phan gali constitution ateng pen raga phan sai ke claim phan gali sida election jong kacepa hai je phan raga phan ke chak chupai claim lo ke damtang MLA election phan nomatia raga phan rite sing ya ke hai gopilo ke chak ke nomatia raga tum phan adon tin phan tame longle pata nangron repji pusinang tham din kala ngede tengde la so longle pata nang itu luo longle kedi inut takka ri serong bato ke lomang duma mau abo ma ke longle bang siong na kedi la hello la ke election ke chapa hai jong ya pansi alang tun nang chupai lo ini tu masa jai gathar bangke siksido aron teng pen protangte alang li phanong sin tum election pa hai gar belo to mas council a CM yo alang li phanpang ni protangte adon tin along le patata ha council along rong asar leng tu bidam lokon ta chok lalu gade la na tum sikra ma sikra ke la pen ini tu masa running ke hang sai lo lalu lake APSLC itu longle ahin ke claim ya sai lo longle land policy longle road sema melang nanta kupus longle pata nang piya jakong atum long dopo lasi APSLC yang si power wang te laso sai bang claim pon de angke nili arju chulong lo election ke higher lo jadi MLA election higher lo putha MSC election retesting hi ake hai de pate do lo gade BJP pen kalang bo alang li bangke ke claim tu gupilo hakok 1.5 kg adon 3 keron kali magala kalang ade alang li bangke iye masai si pace claim boy non bangke hakok 1.5 kg keron masai alang li claim tiro lagage ke thek lo gade lalo jong si APSLC jong si power wang lo tangte inut elected mate MSC mate IMK hakok 1.5 kg adon 3 ka chorona sai claim nang nilo hak pangreng ji phan pigiri scheme lo agriculture pen kapre ka sai do lahai asai ben si rong sor phan ka paching thuri phan claim nang nilo la sel mane imethang sustain ji phan adon 3 ka o imethang ka churi thek je jakko khala bangke APSLC bangote ile tum long wek bola ma thanang nilo joko gede jogo 1.5 kg bare nangai bode nang neti lain lo adun su bangke abju thu long lilo lage pini he jogo bode pini bangke APSLC mai ha west kar bianglong ha meghaloi border langham pipen lapu ele to lumbajong lapen hawar ke hat lapen atumi bange gorgampi lapen pini bange nomati was joining BJP pen kachi u cheng ron cheng tu laso ka fere jo ini abangke
self help group atau pan ke pangrum lapen ningkan ingkoi ningkan krepok long le bilak ban ka kos ke pangrum asai senang klaim tu kalau ada jong si nang litu BJP long klaim bong tumta nang litu yong si ahok am si klaim ring well loy kalwat loy hemsolo nang litu yong si patang pa me asai pelotang de nilitum pan abil nang samit loy nilitum power wang itu labang sopil nang jepidet kancang kalau ada nilihadak bitung konstituensi long sedoma dede nili konstituensi long dah ada ke parti masih APSLC pen BJP anak BJP bitung long bangke a kongres dawe ASDC dawe a CPML ke lake jong ngeleri dah long lilo ada ke masih BJP itu lah kontrak ke klaim itu China ke jor pen B ke jor amit thang hem cek ke jor pen kontrak ke klaim labang sop bil ke long le lam nili long bawang sir CM tanil tumhan bil nang ipipelok ning kaning koy pengen lo non antai tumhan nang pipe lasi nang likupine nang kerap dunje jokong doma nili ke non make nang rabi jokong awe lapen nili tungge bil non make nang pipe ahok lo sida APSLC yang si power bang lo pelutang de nang litung nang mithang bi ke jor China ko jor pun ke klaim asai abil bang ke litung nang piwekji abil bang litung manang samir noi bus litung ala BJP klaim naman tum than dum de latung ke cepat duga hokos tumai tu rab nahi galima kala sita ko pine ke claim thop fake bill ka se marpen la hui bang ke laga bill ki piji galima to na lo to hi ke ada ni tu dam tang thai hai khada lo hem kan sang lo ke toy bola ke corruption ke lage ni tum koi kre APSLC pen ke lage non ko an ma corruption ke claim lake panthek pameji lapen lake adai tu wek nang jelang luntan lahin lo lasi labang ke numati konstituensi alam lapen ke duk we non lom ke jeplang bo malam lo minit ho ke damelo non apisi ni li ke thangan tu bang lahin lo ajab le puno jong hele itum cepat duk tame jong hele itum meeting claim tame jong hele itum mas rally teng tame election vote ke job army jong sin itum kamang bulo bulo tang te lake ilitum kemang ilitum nohok ta chunchelo ilitum kemang la penelitum kelong wek ni jakong delum jelong lelo lasi election ani kaduk kawe rak tame manghu he binra APSLC phan ka pahai je phan ili tu masar je ka thar phan hat Delhi MP ang hoi ka pang ni dinje phan kaduk kawe tala election ani bangke ili tu manghu he tet nang po ili tu lapen bang nang ke than bang nang ke ther nang ke hap tam ili tu here red tet nang po lalu pro tang ili tu hai vek ko ni linding ma thapon lasi non ili tum theklong bom lo election nang ele lo potsi Chief Minister of Assam Dr. Himanta Biswa Sarma alang li tame barak welie long dam lo barak welie long ke dam nang ko bangke no Himanta Biswa Sarma Chief Minister ang hoy pen kisun nang ko dok apor nang kiletang lo kalimade lasinon bangke Himanta Biswa Sarma bangke Bongo Sena avot bangke lake pakluk leder nang po alang than sinang papidun nang po wansi barak welie long dampen barak welie rat tumphan jagam lo jonsi barak welie rat jonsi separate state kinang ya tum do prote nang pachini noi le tum state government bate Assam ben kini tum nang kam khedunji awe kolam sel tum chak lo lake chief minister ang hoy kachapa jok phan kalilama kaning je tamde jongsi separate state ki pigantung autonomous state ki pigantung lo tante Karbi Anglong lapen NC Hills han 1969 pen non an ili tum kache hang autonomous state ku people dum hanang arju det kalimo kaduk we rat phan pingi tum han ku people nang arju det nang tum hemprek kenang ma kenang le ku people nang arju det ke sita Karbi Anglong lapen NC Hills rat phan articles 244A constitutional long do wek tame karjudam suke hab barak welia bongo sena tum masih karjudam lasila bangso a state chief minister ke teng pon bangke APSLC pen by condemn lo athema
mini secretary barak wali phan ki pidet lake Karbi Anglong ki long nang jia mini secretary sidak ben nang ke ponpi la bangso nang ke ponpi pidet lake APSLC pen Assam state government phan condemn lo la pen chief minister phan tamil itum condemn lo athema itum sikelong bek nang mini secretary non barak wali phan pondet non hala tum mini secretary tim tangan lo non ke full fledged state ke chehang lo lapen non separate state lama dak ning je dam bong lo tang ke la tum chehang he dat jima lasi la non ke dobo BJP long ke jang dun ling a tribals ke chekro tribals atum antame nang litum lahai hui mathapen APSLC aphan nang ke rap dunji jakong nang ke pdi dunji aphan si nili labangso mai penalang litum phan chunung ripon lo jong si nang litum yong si BJP long pen ke dodon pen yong sinang itu autonomous state one thek puka alam thek dolang bodang te APSLC asong jatuh man nang cetongo ini tum nang cingkiji sidame ke damtang nikan kep nikan sirkep tanglo autonomous state alam ke dingje hai he tuliram rong hang ke hai mata non ke apawa abitupin panjang alang liphan pulo Chief Minister ke alang li korte lo busuk pulo itu masar pen kaduk ko beta mela bang so lama tu mihat jong daning jelang ki ante Himanto Biswa Sarma si ronghang ke cetok ji tuliram ronghang bang si Sarma ke cetok tuji an lo de ini tum ke tek dun long teng tante sita autonomous state alang ke ku people si Himanto Biswa Sarma lo ningje ai de lo tuliram ronghang ke ai lage rap tum chini nahi ke de jong si pan ka chimelo glodang de kupie polo ninja hedat lasi ili tum dak rada tum ka chini nai bangala heno piniani alang li tum ka chimme bu bangali lo non bangke Dr. Biswa Sarma Himanta Biswa Sarma akeng arum si tuliram ronghang pan ke sakti pesan si pencong dan lain lo alam bangke ka chini niki jong sakeng arum yang si bikok la dare hempek ke hangelam ke ninje ke unelo gede Karbi Arat tribal Arat demasa tamam kuki rengma tum bhat ke raini alam ke ninje ne lagadi lapen border ala Meghalaya hoy punoi Nagaland hoy punoi Golaghat hoy punoi lapso kaning jeiya ot kya velo gadi lahen lo alam bangki lasi ile tum ning chapa binang ne ile tum kachesong ile tum masar intang kring benang japon lo labang so nangke japon lo ili tum anutin anutin asong ja arapun anda kacerap impansi nili cenuring pon lo las nilihin pen apor en pon lo lan jai pon sinili nomati constituency lo APSLC rap tum phan kacuro pajur iglo lapen BJP long do anda me non APSLC long ke wangi phan dame nili dak pana ko johang thule thorlo kaudo sia haklo ete lambang khantin eder 2 minutes joy masa nilitung galilo ingitung West Karbi Anglong homosti sirkep angkelo articles 244A lapen 6 schedule aron apengpen implement nangji pula bangso areli APSLC pen tengpon lo lapen labangso reli ho nang litum anda theklong lo je nang apa khamke je phan nang apa bob je phan suri army CRPF Assam Police atum phan nang toy do theklong lo gadi gado ko tadi lapen hal bangso reli ni ke do ho ke kemba ma ho hal bangso ho ili tumasar jaga phasar pencenglok general secretary pencenglok central committee tum andame nang cetong dulu lapen nang kala sore lilo nang dudun lo lapen halada relio lo ili tumar rada tum hemprek pan ki mangrada tum sikshilo la rona teng pen ki mangrada tum bang hokebrat soksi arada tum areng ahusunang kupi pola areng husunang Pulis atum labangso autonomous state movement nangka kham kedu na pot lapen ini tum bangso bangke jail benang lo nikrep bi Samson terona ke hai dak nali tum kursing timu ke hai lapen Chesterfield kro lapen ai Baliram kro Nawakanta Kathar lapen ini inut bangke nililo nili tum bangso atum bangke jail nikrep hi dunang lo lapen itu malah wathap langso general secretary Donesor rong parta ijo bangen nang dudun lasi jail da dunang lo lapen areng isu loksi
bang hokebrat proxy arat amasi aron teng doko oporsi ngitum Assam Human Rights Commission phan petition pidamlo complain lo pidamlo jen itu constitution lang nang ketok pi hong bidang lang kedo article labang so kaci hangalo nitum phan police tum nang ke sab nang kacohoy nang kacenek sarpimar tuman pen cenglok suarlo tuman pen cenglok kacenek lahai lang nitum phan lo amasi labang so lo Assam Human Rights Commission office long kapali dampen puthah APSLC phan lo nang pale thupit lo dei lasida ketok lo lain lo jo nili pore prui po to the APSLC office. APSLC mana nili men si pokok dak ke nili address ben si PMA sita dak a subject bang tok lojo as directed by the commission. I request you to kindly submit the medical treatment document of the injured person, copy of the FIR filed before the Khironi police station, and any others additional information documents available to support your complaint petition on or before the next date of 10 of October 2023. This may kindly be treated as urgent. Laso lo bangke itu manang pale lo jay areng kiso atu maphan bang hoke rat proxy rat tu areng kiso popot labang so areng kiso doktor pen prescription do hala doktor dum ketok medicinal list do lahai hui nang submit noy la nang submit lo plotang te immediately labang hoke rat proxy tumphan suri krep hop hobak immediately compensation nang pale mathat di lagi itu maron men kejesong lo gede aron men kejesong ke hai lo gede la sini tum prapjin ten labang ke as labang so sai klempon lalu la si arona teng ben pulutang te ili tum ulong sia jak taranji ili tum tangka mahalong kadun nang ne tangka sinon ke APSLC lo nang ke kadun boy lahen lo gede lahen lo ke la si lan thai sini lang ton bon kor lo kardo